Ledo Ivo, mi patria. Mi patria no es la lengua portuguesa. Ninguna lengua es la patria. Mi patria es la tierra blanda y pegadiza donde nací y el viento que sopla en Maceió. Son los cangrejos que corren en el cieno de los mangles y el océano cuyas olas continúan mojando mis pies cuando sueño. Mi patria son los murciélagos suspendidos en el revestimiento de las iglesias carcomidas, los locos que bailan al atardecer en el hospicio junto al mar, y el cielo curvado por las constelaciones. Mi patria son las sirenas de los navíos, y el faro en lo alto de la colina. Mi patria es la mano del mendigo en la mañana radiosa, son los astilleros podridos y los cementerios marinos donde mis ancestros, tuberculosos y palúdicos, no dejan de toser y temblar en las noches frías. Y el olor a azúcar en los depósitos portuarios, y las tencas que se resisten en las redes de los pescadores, y las ristras de cebolla enroscadas en la tiniebla, y la lluvia que cae sobre los corrales de peces. La lengua que utilizo no es y nunca fue mi patria. Ninguna lengua engañosa es la patria. Ella sirve apenas para que yo celebre mi grande y pobre patria muda. Mi patria disentérica y desdentada, sin gramática y sin diccionario, mi patria sin lengua y sin palabras. Bueno, pues hoy estamos aquí ante un gran poeta brasileño, nacido en 1924 en Maceió, en el estado de Alagoas, Brasil, en el nordeste brasileño, muy cerca de Recife y cerca también de Ceará. Ledo Ivo fue un poeta muy reconocido, un poeta que asistía con mucha frecuencia a los festivales de poetas, lo hacía con muchísima alegría, lo hacía con mucha modestia, con humildad. Era un hombre que a sus 80 y bastantes años, bueno, sobre todo a los 84, uno lo veía deambular, caminar, comer, beber y sobre todo reírse mucho. Tenía un gran sentido del humor, Ledo Ivo. Así es que Ledo Ivo tuvo la oportunidad de establecer un intercambio muy fuerte con muchos países de América Latina y de Europa, donde él pasó largas temporadas. Allí en París, donde vive su hijo Gonzalo Ivo, un artista plástico muy exitoso en tierras francesas. Bueno, Ledo Ivo estudia en Recife hasta 1943, de 1940 a 1943, y en 1943 se traslada a Río de Janeiro, donde se va a establecer hasta el final de sus días. Allí, pues en 1945 muere Mário de Andrade, uno de los representantes máximos del modernismo brasileño, que pues convocaba sobre todo a la transgresión, al cambio, a la modernidad, a la vanguardia. De esa forma, pues, Ledo Ivo, como el otro gran poeta al que dimos a conocer aquí, Ferreira Goulart, aunque Ferreira Goulart había nacido en 1930, había una diferencia de 6 años, pues son considerados como la generación del 45. Ambos ponen más atención en la relación del hombre con la existencia, del hombre con la cotidianidad, con los acontecimientos de la realidad, con el lenguaje banal del cual habla Ferreira Goulart, y Ledo Ivo también lo utiliza. Ledo Ivo al principio de su obra ejercita mucho el soneto, pero poco a poco se va decantando por el verso libre y escribe poemas que están muy vinculados sobre todo a los recuerdos de la infancia, a los recuerdos de su región natal, de su Maceió, y Ledo Ivo fue un representante de la poesía brasileña. Algunos dicen que menos conocido en Brasil que en el exterior, como en América Latina y en España. Yo lo encontré a Ledo por última vez en Lima, en el festival que organizó Renato Sandoval, un festival internacional muy importante del cual se hicieron algunas 5 ediciones. Con suerte leer en la primera mesa junto con el poeta peruano Antonio Cisneros, quien fue quien presentó a Ledo, y bueno, nos hizo reír muchísimo el gran Antonio Cisneros presentando a Ledo, diciendo que ahí había muchísima gente que no iba por escuchar a nadie más que a Ledo Ivo, y en parte tenía razón. La presencia de Ledo en América Latina
fue un fenómeno muy interesante de un hombre que mantuvo una relación muy fuerte, muy intensa con jóvenes. Ledo Ivo acostumbraba a leer algunos poemas que eran como sus caballitos de batalla, poemas muy frecuentes ya en todos los festivales, la gente ya los pedía, ya eran muy conocidos, como por ejemplo Las viejitas de Chicago, Los murciélagos, La estación central, los pobres de la estación central, Los ratones de sacristía, en fin, eran poemas que muy simpáticos, que hacían reír a la gente, poemas muy comunicativos, poemas que establecían inmediatamente una afinidad auditiva y emocional, y también con mucho sentido del humor y con esa forma tan simpática de leer de Ledo Ivo. Bueno, vamos a leer algunos otros poemas. Este primer poema que leí, pues es un poema también muy emblemático de Ledo Ivo. En México hay muchas traducciones, hubo algunos traductores mexicanos que se ocuparon de Ledo Ivo, quizás los primeros fueron Carlos Montemayor, Jorge Ruiz Dueñas, Jorge Lovillo, quien hizo pues este libro, Cuadernos de Veracruz, traducido, y la selección también es de Jorge Lovillo. Pero hubo muchos más, al final también Minerva Margarita Villarreal incorporó a Ledo Ivo en esa maravillosa colección que se llama El Oro de los Tigres, y donde también participa el poeta José Javier Villarreal. Hubo otros, Eduardo Langagne también tradujo algunos poemas de Ledo Ivo. En fin, fue un poeta muy querido, y voy a leerles ahora algunos poemas de Ledo Ivo. Por ejemplo, este poema que se llama 1857-1940. Tomaron su cuerpo joven y lo sepultaron en la tierra nativa. Mas los tiempos pasaron y quedó olvidado el lugar en que la enterraron. Como el paisaje era azul en exceso, plantaron cañaverales hasta cerca del mar. Nadie se acuerda ya de la muchacha muerta. Bueno, uno de esos poemas que algunas veces leía Ledo Ivo en estos encuentros de poetas, que pues son muy útiles, sobre todo porque establecen una relación y un conocimiento entre los poetas de diversos países, de distintas regiones. Los murciélagos. Los murciélagos se esconden entre las cornisas de la aduana, pero ¿dónde se esconden los hombres que con todo vuelan la vida entera en lo oscuro, chocando contra las paredes blancas del amor? La casa de nuestro padre estaba llena de murciélagos, pendientes como lámparas de las viejas vigas que sostenían el tejado amenazado por las lluvias. Estos hijos chupan nuestra sangre, suspiraba mi padre. ¿Qué hombre lanzará la primera piedra a ese mamífero que, como él, se nutre de la sangre de otros bichos? Hermano mío, y, comunitario, exige el sudor del semejante, incluso en la oscuridad. En el halo de un seno joven como la noche se esconde el hombre. En el algodón de su almohada, en la luz del faro, el hombre guarda las monedas doradas de su amor, pero el murciélago, durmiendo como un péndulo, solo guarda el día ofendido. Al morir, nuestro padre nos dejó, a mí y a mis 8 hermanos, su casa donde de noche llovía por las tejas quebradas. Levantamos la hipoteca y conservamos los murciélagos, y entre nuestras paredes ellos se debaten, ciegos como nosotros. Bueno, hace unos días leíamos un poema de Antonio Gamoneda, donde habla de la relación en la infancia con una perra. Pues este personaje, este animal doméstico, también está presente en Ledo Ivo. Se llama así, la perra. Atraídos por el olor a sangre de sus entrañas, los cachorros siguen a la perra en celo como si fuesen el séquito de una reina negra, y la olfatean en un movimiento impúdico que tal vez mereciese ser llamado de amor. La perra finge que la persecución la incomoda y hace carantoñas como las mujeres cortejadas. Un olor penetrante de vida la acompaña. Entre los 2 soles que limitan el paso del día, de noche, cuando la encierran en la bodega, los cachorros quedan fuera, desolados y fieles, y sus quejidos en la oscuridad nos enseñan que el amor
es una pasión inútil, una puerta cerrada. Vamos a leer de otro libro, traducción y edición de Amador Palacios, Olifante, Ediciones de Poesía. Esto fue publicado en España y vamos a leer de este libro, La moneda perdida, Caballo Morto, a Javier Placer. En Caballo Morto, las muchachas acostumbran a pasear con los soldados y después a amar. Surge entonces un despropósito. Ellas, tras el amor, bordan en las nubes, con un alfabeto azul y blanco, los nombres de sus pretendientes: José, Antonio, Manuel, Juan. Las muchachas vuelven más jóvenes de esos amores en el matorral. Vuelven intrépidas, excitadas por el brebaje de la luna, y para ellas no hay exigencias, cobardías, acontecimientos. ¡Ay, los soldados del batallón! En agosto, enero y aún en septiembre, las muchachas aman en Caballo Morto, pasan abrazadas a sus amantes y dejan en la arena del camino alguna cosa, espuma o gasa. Los soldados no saben hacer sonetos, pero cómo aman. Por la noche Caballo Morto nunca está despoblado, y si usted pasa un día por allí y oye voces y risas y jadeos amorosos, no se asuste con miedo fantasmal. Son las muchachas amando a los soldados en Caballo Morto. Vamos a leer un fragmento de Requiem y con ello concluimos esta cápsula. Este es el libro del cual voy a leer este poema y la traducción es de Jorge Lobillo y el prólogo de Eduardo Langagne. Felices los que parten, no los que llegan a los puertos podridos, felices los que parten y no regresan más. Yo deseo estar siempre en medio del camino y mi viaje sea inacabado. Felices los que no conocen la estación final, felices los que suman en la niebla, los que abren las ventanas cuando nace la mañana, los que encienden las luces de los aeródromos. Felices los que atraviesan los puentes cuando la tarde se posa entre los gasómetros como un pájaro. Felices los que poseen un alma distraída. Felices los que saben que, en el fin de la travesía, la nada los espera como un espantapájaros en un maizal. Felices los que solo se hallan en la pérdida y el viento. Felices los que vivieron más de una vida. Felices los que vivieron vidas innumerables. Felices los que desaparecen aunque los circos vayan. Felices los que saben que toda fuente es un secreto. Felices los que aman las tempestades. Felices los que sueñan con trenes iluminados. Felices los que amaron cuerpos y no almas, los que oyeron el piar de las lechuzas blancas en el silencio de la noche. Felices los que encontraron una sílaba perdida en el césped humedecido. Felices los que atravesaron la noche oscura y la bruma inoportuna, los que vieron nacer el fuego crepitante en las grandes hogueras de junio, los que presenciaron abrirse el cielo como un palio para acoger el vuelo del gavilán. Felices los que moran en las islas periféricas y son rodeados al anochecer por una nube de hormigas voladoras. Felices los sedentarios, aunque un día se vayan. Bueno, pues a leer Aledo Ivo. Están todos invitados. Hasta pronto.